Motorista preokupa ho estrada diresaun Lospalos ba Tutuala nia kondisaun aat, hodi difikulta turista sira atu ba vizita Illa Jaco. Postu Administrativu Tutuala, Munisípiu Lautém, iha poténsia turístika ne'ebé bele atrai turista barak husi nasaun seluk atu vizita Timor-Leste, maibé estrada sai difikuldade boot ba ema hotu ne'ebé hakarak vizita illa ne'e. Tanba ne'e motorista Américo Correia husu governu atu hadi'a lalais estrada husi Lospalos ba Jaco. Iha Jaco, iha parte ba fali Jaco nian ne'e, fatin ida ne'ebé furak no di'ak, maibé ita-nia dalan mak la aguenta. Tanba dalan ne'e ema barak hakarak mai Jaco, maibé ema haree de'it dalan, entaun ema bele mai maibé sira sei hanoin barak. Sira hanoin barak tanba dalan ne'e kuaze husi Lospalos atu ba Jaco ne'e, sira ita halai 30 menit ka oras ida, ita bele halai fali 3 jam, i 4 jam. Ida-ne'e mak la atrai ema atu ba vizita iha be fatin ida naran Jaco ne'e, maibé ema hakarak ba, mas dalan mak la aguenta ba sira. Atu nune'e sira la hatene ba, balun kada vez mai dook, entaun sira tenke fila tanba dalan, tanba parte dook, entaun sira atu ba lalais, atu fila maibé dalan mak labele atrai sira para atu mai ne'e. Fatin atrai sira, mas dalan labele atrai sira atu mai vizita fatin ida naran Jaco ho Tutuala ne'e. Ne'ebé ita governu, ita be sujere ba governu atu nune'e bele haree dalan ne'e para oinsá para bele hadi'a para ita komunidade viajen no halo negósiu la'o ba mai karik bele dalan di'ak ba ita hotu. Relasiona ho kondisaun estrada ne'e, GMN tenta konfirma ho autoridade lokál no prezidente autoridade munisípiu Lautém, maibé la iha fatin, tanba okupadu ho servisu seluk. Tuir observasaun GMN iha Jaco nota katak infraestrutura ba Illa Jaco no sanitasaun ho bee moos seidauk kompletu. Ekipa kobertura, GMN.